Ou te fiafia lava e toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le isi faaopoopoga o tala mai Samoa usi mai e le faafofoga. O le talavou ia Arthur Van Sant o Faaaiga Fesili, 28 tausaga mai le afioaga Motootua, ua faamanuiaina i se avanoa faasikolasipi i Iapani e faaauauina ai lona faailoga o le Master's Degree i le faainisinia i vaega e taua le faa-Peretania le Urban Environmental, e taula'i suesuega i vaega e maua mai le punaoa faalenatura o po o vai lafoai. O se avanoa na taua e fesili, e taua tele e faalautele atu ai i isi tupulaga talavou a avanoa nei e faalauteleina ai le tomai e moomia e lo tatou atunuu i tiute ma galuega o lo o agai atu i ai le lalolagi i suiga tetele i le lumanai, ma o se avanoa e agavaa uma i ai alo ma fanau e moomia le fesoasoani i le atunuu. O le faamalosi foi e fesili i tupulaga talavou aoaoina o le atunuu, ina ia finafinau e sailiili avanoa faasikolasipi o lo o ofa atu e paaga a le Samoa e pue ai faamanuiaga nei e faalauteleina ai le tomai ma le iloa po o agavaa e talafeagai ma meaalofa o lo o i so o se tasi. E 3 ma le afa tausaga le avanoa ua maua e fesili, ma e faapitoa avanoa faasikolasipi nei i Iapani e tusi talosaga i ai so o se tasi i itu i suesuega tau faasaienisi ma le vaega o faiaoga. E oo mai le aso, e toa 36 alo ma fanau a le atunuu ua faamanuiaina i ia avanoa faasikolasipi, ma e taua tele mo alo ma fanau e finafinau. E ui o lea ua faiaina le lafo lona lua o le lē faatuatuaina i totonu o le Palemene o le taitaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, peitai i le feiloaiga a le au tusitala ma le au faasalalau i le aso ananafi ua maea le fonotaga ma faaataata mai e le Taitai o le Itu Agai, e le o gata ai i le toe lotea o le mataupu lava lenei, pe afai ae le toe tuufaatasia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea ua vaeluaina, ona o lea e taoto i le lumanai le faatalanoaina o le Tala Faatatau Autu o le Tupe o le 2024/2025, ona e faigata ona pasia i lalo o le tulaga o lo o taoto ai faapea pe a faataoto faatasi ma le Faavae. E politically, a, o lea to'a mo le vaiaso e tasi. E le tulaga faapolokiki. A o le tulaga ia faa i le tulaga o le tatou o le tatou tamaoaiga ma le soifuaga lea e i ai tatou tagata, ia, talia outou. Ua tapena foi le Vaega Faaupufai e Agaia le Malo e faaulu atu lana tagi i le Faamasinoga e faasaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai i lo latou finauina lea o le Faavae e le alagatatau le palota o lana Afioga na atoa ai le fuainumera e pasia ai le faatalanoaina o Tulafono po o Pili Tau Faaofi e tolu e lona tulaga toe teuteuina. Ma o le talanoaina o le teuteuga o Tulafono ia i le taimi lenei, o lo o finauina e i latou e le tatau foi ona pasia. E ono toe faaauauina i le aso i le tauaofiaga o le Palemene le lafo na faatuina e le Afioga i le Minisita ia Olo Afoafiti Vaai po o le Malo e tauala i le Kapeneta le aveeseina o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o le Maota ina ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia ma nisi o lana Kapeneta e na te le o tausisia lona tulaga faamaoni i lana tautoga e na te faatauteia ai le tiute o le Nofoa ma le lē faaituau. E le i talia gofie e le Afioga i le Fofoga Fetalai le lafo na faatuina e le Afioga a Olo Afoafiti Vaai ma lagolagoina e se tasi o Minisita o le Kapeneta le atunuu Wayne Sooialo ma iu ai ina tuliesea i fafo e le Fofoga Fetalai lona malosiaga i ia Minisita e toalua. Peitai na toe valaau e toe aumaia i totonu ina ua faia le palota tauvalaau mo le lafo na faatuina o le lē faatuatuaina o le taitaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. E pei ona molimauina le atunuu i le fonotaga ananafi ma le taunuuga o lea palota, na toe faiaina ai foi le lafo lona lua, ma ua toe tuuina atu ai foi le faaauauina o le faigamalo a le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, ma lana Kapeneta ma le faamoemoe e toe maua se isi suiga o se Malo e taitaia le atunuu i le faiga palota o le 2026. Peitai a toe faatuina foi lea lafo lona tolu, e manaomia foi e le Malo le palota atu o le Itu Agai e manumalo ai le latou lafo faatu. Na faailoa foi e le Taitai o le Itu Agai, o se taimi muamua lea i le tala faasolopito o le Palemene a le atunuu, ua feupuai ai ma le tutū faatasi le Afioga i le Palemia o ia o le Taitai o le Maota ma le Afioga i le Fofoga Fetalai ua le galulue faatasi. O le afa o le itula 9 o le a toe tauaofia ai le Palemene i le aso, o le a faasalalau tuusaoina atu foi e le auaunaga a le siufofoga o le laumua. O vaega muamua o le suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le Ofisa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, i le leiloa mai o le masini computer po o le laptop faatasi ma le hard drive o lo o i ai atoa uma faamaumauga o le poloketi o le miliona tālā lea na faailoa e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo. O lo o masalomia o se tasi lava mai totonu o le Matagaluega na faatinoina le gaoioiga. E le o i ai se tasi ua molia i le taimi lenei, ae e na o faamatalaga na tuuina atu e le aufaigaluega o le Ofisa o lo o gaoioi ai suesuega. Ae o le aso, o le a toe saini ai foi le isi maliliega i le va o le Matagaluega ma isi o itumalo e faaauau ai le faamatuuina atu o nisi o seleni o ia lava poloketi miliona tālā. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, manuia tele o le tatou atunuu. Faasoifua ia.